Үтүө күн буоллун ытыктабыллаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит эфиргэ тэтим чааһа аһаҕас эфиргэ быһа эфиргэ үлэтин саҕалыыр. Бүгүн олунньу 15 күнэ бэнидиэнньик студияҕа режиссердар Ольга Степанова уонна Екатерина Голикова, микрофоҥҥа редактор Эдуард Рудых үлэлиибит. Бу ый сүүрбэһис күнүгэр Дьокуускай куорат биир орто үөрэх кыһаларын биир бастыҥ кыһата сахалыы тыыннаах Айыы кыһата 15 сылын бэлиэтиир. Дьиҥэр бу 15 сылын 2020 сыллаахха туолбута. Ол эрэн бу бэлиэтээһин үөрүүлээх түгэнэ бу ый сүүрбэһис күнүгэр буолар. Бүгүн, бүгүн биһиги студиябытыгар Аһаҕас эфиргэ национальнай гимназия ыалдьыттыыр бастакы түһүмэххэ Айыы кыһата национальнай гимназия дириэктэрэ, Россия үтүөлээх учуутала Лидия Петровна Шамаева, Алын сүһүөх учуутала Россия Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Россия бастыҥ учуутала Прасковья Никитична Петрова ыалдьыттылар. Оттон иккис түһүмэххэ биһиги студиябытыгар төрөппүттэр кэлиэхтэрэ. Ол курдук тыл билимин хандьыдаата Надежда Павлова уонна төрөппүт сүбэ төрөппүт сүбэтин салайааччытын солбуйааччы попечителлэр сүбэтин салайааччыта Евгения Габышева, Надежда Павлова төрөппүт түмсүүтүн салайааччыта. Биһиги аһаҕас эфирбит телефоннара 32 00 66 32 11 66 WhatsApp нүөмэрэ 8 964 428 68 18 бастакы түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Лидия Петровна, Прасковья Никитична, үтүө күн буоллун. Үтүө күнүнэн. Бастатан туран бу 15 сыллаах үлэҕит Хин киһи туора түмүгү таһарар кэмэ кэллэ. Бу гимназия устуоруйатын туһунан Лидия Петровна кэпсиэҥ дуу? Бу биһиги оскуолабыт уратыта диэн 2005 сыллаахха төрөппүт общественнай түмсүүтэ, общественность бу Дьокуускай куоракка сахалыы тыллаах оскуола баар буолуохтаах диэн туруорсаннар арыйтарбыттара. Онон бастаан икки бастакы кылаас, биир бэһис кылаас барыта хеттон биэс оҕо аҕалаабыттара үөрэнэн, ол курдук сыллата үстүү кылааһынан эбиллэн, билигин биһиги бу былырыын 2019 сыллаахха саҥа дьиэҕэ киириэхпитигэр дылы 600 хеттон оҕолоох буоллахпытына, саҥа 203 микрорайоҥҥа көһөн бараммыт, быйыл 1611 үөрэнээччилээхпит, 47 кылаастаахпыт. Ол аата үс кылаастан 47-ҕэ дылы бу эбилиннэхпит. Онон биһиги туох ылын оттон биһиэхэ төрөппүттэр оҕолорун биэрэ сатыыллар. Ол сүрүн биричиинэтэ диэн бу Дьокуускай куоракка сахалыы оҕолорун үөрэттэриэн уонна иитиэн баҕалаах төрөппүттэр олус элбэхтэр. Уоннаттан бу иитии, үөрэттии туох торума аан бастаан концепцията, программата бу 2003 сыллаахтан биһиги бу уруккаттан сахалыы үөрэтэр кылаастар, оскуолалар, уһуйааннар тиийбэттэриттэн урут уруккаттан туруорсуу олох кытаанах условия ол иһин буоллаана ити төрөппүттэр общественнай түмсүүлэрэ тэриллибитэ. 2003 сыллаахха ону Попов Святослав Семенович диэн энергетик үөрэхтээх киһи төрөппүт салайбыта. Кини тула араас идэлээх төрөппүттэр түмсэннэр бу бастаан ити Саха гимназиятын астарбыттара. Онтон 17 оскуола аҕа саха кластерын онтон 36 оскуола уонна хас даҕаны оскуолаҕа сахалыы кылаастар уонна оҕо уһуйаан оҕо тэрилтэлэригэр эмиэ сахалыы группалар хото арыллыбыттара. Онтон 2005 сыллаахха те Айыы кыһата Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназия иһинэн директор Николай Константинович Чиряев ол онно ити үс класстар эбии класстар арыллыбыттара. Ону булана ити бастаан арыйарбытыгар бу хас сэрэдээй мунньахтаан бу төрөппүттэр бу аһаҕас мунньахтарга бу араас идиэйэлээхтэр араас көрүүлээх дьоннор кэлэннэр мунньахтаан бу оскуола моделин хайдах буолуохтааҕын бастаан оҥорон бу концепциятын программатын бары көмөлөөн оҥорбуттара. Оннотон бу Галина Семеновна Попова Саная кэлбитэ уонна Тэрис Лазарь Андреевич Афанасьев ити кини көрүүтүн олох ыйдарынан үгэс эргииригэр олоҕурбут саха өйдөбүллэрин ыйдарынан аттарыллан үгэс быһыытынан ити олох эргиирин, духовность эргиирин туһанан итиннэ лингвокультурологическай оскуола концепцията оҥоһуллубута. Ону 2005 сыллаахха ити Гаврил Гаврильевич Филиппов институт директора очотооҕу Галина Семеновна Санаева мин буолан бастаан биһиги республиканскай экспериментальнай площадкаҕа көмүскээбиппит. Уонна ол онно ити Николай Иннокентьевич Бугаев өйөбүлүнэн биһиги аан бастаан диплом ылбыппыт. Бу маннык оскуола баар буолуон сөптөөх диэн уонна экспериментальный площадка буолбута. Онтон дьэ туруорсан бу биһиэхэ сахалыы учебниктар баар буолуохтаахтар, сахалыы үөрэтэр учууталлар баар буолуохтаахтар диэн ити министерство иһинэн конференция ыытыллыбыта уонна ол бөлөхтөр тэриллэннэр дьэ сайын Ольга Марковна Черосова өйөбүлүнэн били Сосновый Борга учууталлар түмсэн семинардара буолбута уонна балаҕан ыйын бу бастакы күнүгэр 2005 сыллаахха бастакы дьэ биһи бу оҕо дыбарыаһыгар онно дьэ биһи үс кылааһы үс кабинеты бу Фаина Иннокентьевна Авдеева барахсан биһиэхэ үс кабинеты туран биэрэн бу гимназия иһинэн онно кыбыллан аан бастаан арыллыбыппыт. Онно бастакы кластерга холом Мария Филипповна Кронникова кэлбитэ. Ити 14 оскуолаттан үрдээх таһаарыылаахтык, үрдээх идеялаах наһаа үчүгэй учуутал үлэтин биһини бу оскуола атаҕар турарыгар ити кини көмөтө үрдээх улахан. Уонна иккис кылааһы бу мин ылбытым. Онтон бэһис кылааска Ильяда Георгиевна Савина Мэҥэттэн, Майаттан киирбит учутал. Ити кирдик онтон улахан бэһис класс арыйтарыыта, бэһис кылааһы арыйтарыыбыт буолла эмиэ историялаах этэ. Икки да бастакы кылааһы арыйдахына сөп буолуо диэбиттэр. Онно биһиги бу бэһис класстан хаха да оскуолаларыгар нууччалыы үөрэтии бара турар этэ. Ол иһин буоллаана биһиги ити институт национальный школ итиннэ Светлана Степановна Семенова өйөбүлүнэн биһи бу учебниктары эксперименнаан учебниктары оҥотторуохпутун наада. Онон буоллаҕына бэһис кылааһа хайаан да астарыахха наада. Бу өскөтүн Хаха оскуолатыгар төрөөбүт тылынан киһи 11-искэ тохсус кылааскалы үөрэппэт буоллахтарына дьиҥ сахалыы дьиҥнээх оскуола буолбат диэн. Онон бэһис кылаастарга ти бу бэһис кылааһы Евдокия Ивановна Евсикова өйөөн туран дьэ туруорсуу көмөтүнэн ити үһүс кылаас арыллыбыта. Онон була бэһис кылаастарга була ити Надежда Константиновна Тимофеева диэн билигин ити СПЛ урукку 14 оскуола директора кини ити хайыҥҥы бириэмэҕэ семинарга куорат математика учууталларын түмэн бэһис кылааска учебник оҥорбуттара. Ол учебниги таһаарбыттара сахалыы, ол учебнигынан биһиги үөрэммиппит. Ону географияҕа ити СВФУга преподаватель эмиэ бу оҥорбут учебниктара Тамара Ивановна Петрова барахсан эмиэ тылбаастаабыт ити учебниктарынан илиистэринэн үөрэммиппит. Но биллэн туран били сылын аайы сахалыы дьиҥинэн учебник эбиллэн оҥоһуллан иһиэхтээх, ону үп-харчы кэм даҕаны тиийбэтинэн ол били халгыы хайдыбатаҕа. Аха, онон былаанатон ол да буоллар биһиги бу хаамай главное оҕо төрөөбүт маннык ийэ тылыгар, ийэ тылынан кини иитиллэр буолбакка үөрэниэхтээх. Оччоҕуна омук инникилээх, кэскиллээх буолар. Ийэ тылынан үөрэммит оҕо ханнык баҕарар тылы кэбэҕэстик, чэпчэкитик ылынар уонна кини сүрүннээх, сүнньүлээх буоллаҕын олоххо кини бу аналын толорон ис кыаҕын арыйар кыахтанар. Ол иһин бу һылын аайы бу арыллан эбиллэн иһэр бу класстарга биһи олох тохтоло суох эбии кэлэ туралар уонна куорат оҕолорун барытын кыайан хабар кыахпыт суох. Онно билигин билиҥҥи бириэмэҕэ биһиги бу саамай баҕа ыра баҕаһынаабыт диэн хас биирдии микрорайоҥҥа сахалыы оскуолалар арыллаллара буоллар оччоҕуна дьэ бу киһи нус хастаҕына үлэлиэ-хамныа дэтэ буолла то бастакы биһи бу оскуолаҕа холобур 203 микрорайон түөлбэтэ даҕаны улахан онно биллэн туран нэһилиэнньэтэ наһаа улахан буолан ти проблема эмиэ кыһалҕа баччааҥҥа эмиэ улаханнык быһаарыллыбакка турар тон итинник кылгастык эттэххинэ итинник ол гынан баран итиннэ өссө үлэлээн киирэн барбыппытыгар биһи сахалыы тылынан эрэ үөрэниэхпит диэн санаабыппыт онто ол онон да сөп буолуо дии курдук онто онтойбут кыра эбит тоҕо диэтэргин буоллаҕына ити сахалыы тылынан эрэ үөрэнэр кэрэгэй эбит онно өй-санаа ситимэ иҥин диэн баар буолуохтаах үөрэтэр предметтэр онно тобу Прасковья Никитична итини үчүгэйдик кэпсии дии саныыбын. Оттон туох диэн аан бастаан мин 2007 сыллаахха айыыга үлэлии кэлбитим онно саха тылынан үөрэтэбин диэммин боростуой дии саныыр этим. Кэллим да сахалыы ыҥырар буоллахпына ол аты мин оҕон оҕону сахалыы үөрэтэр кыахтаахпын. Онтон ис иһигэр киирэн бардахха отой атын эбит. 2007 сыллаахтан бу айыы кыһатыгар Айар лаборатория үлэлээбитэ. Ол салайааччыта Степанова Валентина Егоровна ол түмүгэр дьэ туох диэн таххары. Ол ата саха үөрэҕэ диэн хайда буолуохтааҕый, саха оскуолата диэн хайда буолуохтааҕый, сахалыы үөрэтии диэн тугуй, туох ньымалааҕый диэн чинчийэр үлэ курдук биһи үчүгэйбээтик үлэлээн кэлбиппит. Ол түмүгэр буоллаана туох диэн таххыбыта. Саха киһити оҕотун атыннык үөрэтэр эбит диэн. Кини көннөрү такайан, булгуччу маннык мин курдук кын үтүктүннэрэн үөрэппэт эбит, кини буола уһуйар диэн. Ол аата оҕону бэйэтин босхо ыытар ньымалаах эбит, оҕоҕо көҥүл биэрэр ньымалаах эбит. Ол аата биһиги үөрэтэр ньымабытыгар эмиэ уларыйыы киирэн наада диэн Валентина Егоровна Степанова салайыылаах наһаа үчүгэй лаборатория үлэлээн элбэх баа ньымалары арыйбыта. Ол онно биһиэхэ саҥа ньымалары арыйыыга кылаат уурбут учууталларынан Баскачина Валентина Семеновна, Шишигина Антонина Алексеевна, Готовцева Саргылана Илларионовна уонна кэлин Диана Алексеевна Сивцева Диана Алексеевна гин буоланнар холобур сахар сахалыы эрэ предметка буолбакка нуучча тылыгар да буоллун омук да тылларыгар буоллун киһи оҕону сахалыы сыһыаннаах үөрэтиэхтээх эбит диэн диэн түмүккэ кэлбиппит уонна 2013 сыллаахха саха үөрэҕэ оскуолаҕа диэн чинчийиибитин кыратык арыйан кинигэ тахсыбыта. Ол кинигэ туга салайааччыта, танан оҥорооччута Валентина Егоровна Степанова этэ. Саха үөрэҕэ оскуолаҕа. Саха үөрэҕэ оскуолаҕа уонна Аграфена Ивановна Аржакова буолан оҥорбуппут. Онтон билигин оннук ол таһыммытынан аһары туох диэн бу билигин оскуолаҕа оҕону хаайан олорон кыайан үөрэппэт эбиккин диэн биһи кып-кыраҕас условияҕа үөрэнэр кэммитигэр кырдьык дыбарыаска сүрдээх күчүмэҕэй условиялаах үөрэммиппит. Ол кэмҥэ биһиги оҕолору оскуола таһынан, урок таһынан аны дьарыктары тэрийииттэн хаалааппыт, ол курдук эйгэлэр тэриллэн таххыбыттара. Онон туох диэн буолбут дии экспериментальная площадка буолбуппут трансформация классно-урочной системы диэн. Ол аата уруок таһынан таххан оҕо атын эйгэҕэ бэйэтин уруогун дьарыгын булан бэйэтин сатаан хайыннарар сайыннарарга условия тэрийэ курдук оҥорбуппут. Ол Онно буланы төрүт үгэстэргэ олоҕуран. Ол аата була оҕо хаха оҕото айылҕа ырыттаҕына кини бэйэтэ айылҕата ис айылгыта арыллар. Онно айылҕаҕа сылдьан диэти биһиэнэ холор тоҕус ыйынан бүппэт үөрэхпит кини 12 ыйы быһа били толору айылҕаҕа барыта ити үргүлдьү бара турар. Билигин биһиги кэпсэтиибитин салгыахпыт, кылгас тохтобулга барабыт. Биһигинниин бииргэ болун. Ытыктабыллаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит тэтим чааһыгар бүгүн аһаҕас эпииргэ Дьокуускай куораттааҕы Айыы кыһата национальнай гимназия ыалдьыттыыр гимназия директора Лидия Петровна Шамаева уонна алын сүһүөх учуутала Прасковья Никитична Петрова бастакы түһүмэххэ ыалдьыттылар. Иккис түһүмэххэ биһиги студиябытыгар төрөппүттэр киириэхтэрэ. Биһиги аһаҕас эпиирбит түлүпүөннэр 32 00 66 32 11 66 биһиэхэ истээччи тэрийэр. Алло. Здорово, Дорон. Здорово. Бүгүн Отiji национальный гимназия айыы кыһата диэн ааттаахтачча. Уонна одана туох тэрийсэбин. Ото бу били демократия кэмигэр биһи титульнай нация буолар быһыытынан бу республиканы туохтаан отон национальный республика улахан омугу буолар быһыытынан биһи саха тылын үөрэтэрбитин кимнээх бопсордоруй? Министерство бопсор дуу, правительство бопсор дуу, российскай дьаһалта бопсор дуу, ону этиҥ эрэ, ким бопсорүй бу сахалыы тылынан үөрэнэрбитий? Сахалыы тылынан үөрэтэри ким даҕаны бопсубат. Биһи учебнай программабытыгар ити холобур класс аайы биэстии алталыы час көрүллэр. Онно саха тыла уонна литературата. Онтон бу отон билигин оскуолалар бэйэлэрэ талаллар ханнык программанан онно үксүгэр ити төрөппүттэртэн тутулуктаах. Төрөппүттэр оҕолорун холобур мин бу сахалыы үөрэтиэхпин баҕарабын эбэтэр нууччалыы үөрэтиэхпин баҕарабын диэн талалларыттан бу билиҥҥи бириэмэҕэ ол онтон тутулуктанар буолла. Ол буоллаҕына билин холобур Иннэ мөккүһүү тахсар диye. Вот онтугай эмиэ ити туохтардаах. Онно төрөппүт бастаан оҕотун оскуолаҕа биэрэригэр бэйэтэ талар, нуучча тылын үөрэттэриэхпин баҕарабын эбэтэр саха тылын үөрэттэриэхпин баҕарабын диэн. Онон биллэн турар, били хака тыла хуох тылынан үөрэппэт манна оскуолалардаах микрорайоннарга холор төрөппүттэр этэргэ күһэллэллэр оҕолорун нуучча оскуолата биэрэргэ. Атын оройуоҥҥа холор эһиэхэ тиийэн курат атын микрорайонтан тиийэн кыайан оҕолорун биэрбэт буллахтар. Онно кинилэр бэйэлэрин бу конституционнай бырааптарын эмиэ хааччахтаан бар курдук буолан тахсын хөп. Отон онно холобур биир класс тахсар төрөппүтэ, холобур бу заявка биэрдэҕинэ, онно хайаан даҕаны тэриллиэн сөп. Оннууча оскуолата саха кылааһа тэриллиэн сөп. Оннук диэн Ол үөрэнэр холобур бэйэлэрин түөлбэлэригэр аттыгар турар оскуолалар баар буоллахтарына, онно саха кылааһа тэриллиэн сөп. Онно төрөппүттэр бэйэлэрэ туруорсаннар, сахалыы үөрэттэриэхпитин баҕарабыт, саха тылынан оҕо үөрэниэн баҕарабыт диэн санааларын суруйуохтарын наада. Биһиэхэ истээччилэр эрийэллэр. Алло. Здорово. Здорово. Бу маннык ыйытыылаахпын. Бу Россияҕа инклюзивнай үөрэхтэн киирэн эрэр. Бу конкретно ыйытыылаахпын доруобуйалаах, здоровьенан хааччахтаах оҕолору иһи ылаҕыт ылбаккыт да туох кинилэргэ условия тириэҕит холобура эһиэхэ көрбөт оҕо, истибэт оҕо, коляскалаах оҕо кириэн сөп дуу, үөрэнэ суох дуу? Аха, иккис ыйытыыны ылабыт. Алло. Алло. Здорово. Здорово. Виталий Эдуард уонна эпиргэ таххыбыт Айыы кыһата национальная гимназия директора Лидия Петровна Прасковья Ильична. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Уус Алдан Сандаман Дьяконов. Не самай долгута хайа баҕарар оскуолаҕа гимназия взнос боппуруоһа төһөнүй диэн. Уонна оҕо үчүгэйдээх буоллаҕына тот оҕо үөрэнэр буоллаҕа хастаах атаҕыт диэн. Дьэ уонна гимназия төһө бупуо оҥороруй? Уонна ордук ханнык салааҕа киирэллэр эбитий оҕолорго? Махтал. Махтал. Сөп. Онтон Бастакы вопрос. Инклюзивный үөрэх. Инклюзивный үөрэхти. Үөрэхтээһиҥҥэ биһиги оскуолабытыгар холобур урут дыбарыска олорор эрдэхпитинэ кырдьык инклюзивный үөрэхтээһиҥҥэ оҕолор кэлэллэрэ ыарахан курдук этэ тоҕо диэтэххинэ араас бу Дьокуускай куорат араас муннуктарыттан үөрэнэ кэлэллэр төрөппүттэр бэйэлэрэ таһаллар этэ. Онтон билигин буоллаан бу саҥа 203 түөлбэҕэ көспүппүт кэннэ биһиэхэ условия барыта баар. Онон хайдах баар оҕолору оскуолаҕа ылабыт. Ону коляскалаах айын оҕолорго анаан барыта баар. Барыта оҥоһуллан турар, барыта аһал туохтаах. Ити сокуон ирдэбилэ дии онно. Сокуон ирдэбилэ уонна оҕону холобур оннук инклюзивнай үөрэхтээххин диэн туспа туора тутан оҕолортон тэйиччи тутан үөрэтээһин диэн буолбат. Программата, конечно, атын буолар, ол гынан баран үөрэтиитэ сыһыаммыт барыта биир буолар. Дьэ бу усунуос боппуруоһа диир Билигин төрөппүттэртэн ылыахтаахха холобур күһэйэн ылыллара бобуллар. Онтон бэйэтин холобур благотворительность курдук биэрэн сөп. Онтон бу взноска эмиэ үгүс төрөппүттэр урут урукку сылларга үҥсүргиир этилэр бу төрөппү мунньаҕа буолар онно дьэ төһө харчынан хайыбыты көмөлөһөбүт тугу эрэ атылаһабыт дуу диэҥҥэ онно дьэ бэйэлэр онно быһаарсыы болар ким эрэ 5 тыһыынчаны аҕыйах диир ким эрэ кимиэхэ эрэ 5 тыһыынча холобурун эттэххэ элбэх харчы диэн төрөппүттэр бэйэлэрэ иһин хайыылар билигин. Отон холобур ити класс иһинэн төрөппүттэр бэйэлэрэ оҕолорун Ол харчы туһугар боппуруоска холобур биһиги учууталлар отой кыттыспаппыт. Онно төрөппүттэр бэйэлэрэ сүбэлэһэннэр, холобур оҕолоругар бырааһынньык интерьер буоллахтарына кырдьык бэйэлэрэ бэйэлэрэ туохтаахтар, кассирдаахтар. Оскуола өрөмүөнүгэр иҥин диэн харчы билигин хомуллубат. Оскуола өрөмүөнүгэр диэн харчы хомуллубат. Оттон билигин оҕолоргуту хайдах атаҕаday? Бу ас боппуруоһун туһунан. Оҕолор буоллаҕына бары аһынан начальный класстар бары аһынан харчылаллар. Тоҕо диэтэххинэ быйыл барытыгар көрүллүбүтэ. Ол иһин остолобуойбут үлэлии турар тигинэччи, үчүгэй баайы сахалыы астаахтар, оҕолор тото ханаһыыллар. Туох астарын былырыҥҥытааҕар көрдөххө туохтары порциялара элбээн турар уонна холобур эбиэттээн бараннар биһини кылааска дьэн аһатаарыҥ диэн өрүссө печенье эҥин биэрэн ыыталлар. Алын сүһүөх оҕолоро бары босхо аһылыгынан хааччыллаллар уонна социальнай оҕолор бэһистэн 11-скэ ылы ити ирдэбил быһыытынан, онтон атын оҕолор буоллаҕына кинилэр төлөбүрдээх. Ити хокуонунан. Ити ханнык эйгэлэргэ үөрэххэ киирэллэр ди эйгэ оҕолоргут? Бастакы выпуһу ылан көрдөххө, билигин биһи выпускниктар тустарынан туох тэрээһиммит чугаһаан хомуйа сылдьабыт, онно буллааны көрдөххө, ото биһи билигин үс хайысханан оҕолору үөрэтэ олоробут. Онно ровно ол хайысхаларını үксүлэрэ бу үөрэххэ киирэллэр. Онон туох диэн гуманитарный диэн бар, техническэй диэн бар уонна естественно-научнай диэн. Онон буллаана ти араас куораттарга, олор Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Томскай, Новосибирскай уонна Владивосток ити куораттары үбүлээн биһи олорбут үөрэнэ киирэллэр. Уоннаттан ити холобур техническэй өттүн бастакы выпуһу ылан көрдөххө, техническэй өттүгэр ордук барбыттар. Ону ити хороҕор учуталтан эмиэ тутулуктаах. Холобур хайдах күүстээх учутал холор түбэспити, ону ол оҕо оннук билимнээх курдук буолар уонна оҕо бэйэтин били иһиллэнэн кини бэйэтин биһи холор хоҥнабапыт буолла дии. Ол гынан баран оҕо бэйэтэ билим баҕатын учуоттаан кини эрдэттэн били предпрофильный диэн класстар бааллар, онтон били үөрэххэ киирэлэрин саҕана кини чопчу ханнык предметкэ ханнык предмети туттарсан киириэхтээҕин эрдэттэн билэр буоллаҕына, онно чопчу бэлэмнэнэн кини киирэр. Оттон быйыл бу 2021 сыл Россия президенэ Владимир Путин ыйааҕынан наука, билим уонна технология сыла. Биллэн турар, оҕо оҕону ыччаты кыра оҕо даҕыттан бу оскуолатта хагалаан наукаҕа кади интэриэстээхин буола улаатынарга уһуйуохтаахпыт диэн, ол уһуйан халгыы ити үөрэх кыһаларыгар киирэн, онно науканан дьарыктанан дьэ наука технология хайдыахтаах. Итиннэ Лидия Петровна туох көрүүлэрдээххин уонна эһиги оҕолоргут төһө кытталларый манна научнай практическай конференцияларга, олимпиадаларга эҥин? Ити алын сүһүөххэ хас биирдии кылааска учуутал, кылаас салайааччыта уонна төрөппүттэр хайаан даҕаны ханнык эрэ темаҕа маннык кинилэргэ чугас, төрөппүттэргэ чугас теманы ылан боруобаланан хайаан даҕаны кытталлар. Ону оскуолабыт иһигэр күһүн көмүл өй диэн биһиэхэ бу научно-практическай конференция бар, ону сайын устатыгар чинчийэллэр, онтон сыл устатыгар эмиэ бэлэмнэнэллэр буолла дии. Онтон ити орто сүһүөххэ ордук күүскэ ити инникигэ хардыы диэҥҥэ ити хото эмиэ кытталлар. Уонна аан бастаан ити биһи хас сыллаах этэй куоракка иккис миэстэни ылбыппыт научно-практическая конференция. Ону быйыл былырыын холобур 9 оҕо республикаҕа лауреат иин буолбут буоллаҕына, быйыл 20-тэн тахса оҕо. Олох эбиллии бара турар. Уонна быллааны анаан-минээн вот биһи научнай үлэҕэ директор холбуйааччы Клара Михайловна Охотина күүскэ итинник үлэлэһэр. Уоннаттан итиннэ төрөппүттэр уонна кинилэр бэйэлэрэ талбыт били хайысхаларынан оҕолор куруһуоктарга араас били предметинэн олимпиадаларга, НПК-ларга күүскэ дьарыктаналлар. Ол буоллаҕына ити кванториумҥа инһидьэр оҕолор эмиэ хитиилээх буолаллар. Онно оскуолабыт иһигэр эмиэ куруһуоктар, ити ВУД диэн эмиэ футбол чаастара бааллар. Ол ону барытын аттаран үлэлээтэххэ ити ситиһиилээх буолар. Уонна туох этин манна этэн аастахха, сайын оҕолорбут эмиэ сынньаммакка араас лааҕырдарынан сылдьаллар, араас чинчийиилэр оҥороллор. Ол курдук бу Лидия Петровна бэйэтэ салайан араас Саха сиринэн эрэ буолбакка, Саха сирин Байкалга тиийбиттэрэ, өссө Башкирия бары сылдьыбыттара, Монголия былырыын барыахтаах этибит били пандемия буолан тохтоон хаалбыта. Ол түмүгүнэн оҕолор научнай үлэлэри хуруйаннар, бэйэлэри көмүскүүллэр, араас НПК-ларга кытталлар. Ону биһи типала ким Айсена диэн 4 сылы быһа били ити өбүгэбит суолунан Гаврил Ксенофонтов экспедициятын хүбэ биэс сүбэһэттээҕи экспедициятынан биһи ити Хакасиянан эм барынан ити биһи өбүгэлэрбит олорбут сирдэринэн ырыттыбыт. Онно НПК-ҕа кини ситиһиилээх кыттан быйыл былырыын туоха Россияҕа миэмиэсэлэспитэ. Уонна быйыл Санкт-Петербурга кини туоха киирдэ, востоковедениеҕа. Востоковедение били үөрэҕэр киирдэ. Онон онтон бу олата кини сылдьан били эбии дьарыктаммыт туга холобур киниэхэ бу көмө төһүү туох буоллаҕа дии. Кылаат идэтин таларыгар. Онон ити чинчийэр үлэ бу оҕо идэтин сөпкө таларыгар олус наадалаах уонна туһалаах. Оны чинчийэр үлэни оҕо кып-кыра эрдэҕиттэн ити детсадтан хаҕаларылара ордук үчүгэй эбит. Өссө дии, өссө дии уһуйан. Онно төрөппүт оруола наһаа улахан. Төрөппүт кыһаллар бэйэтин били оҕотун көрөн иһдир була. Бу оскуолаҕа эмиэ хас биирдии оҕону эн били бигээн көрөн кини туохха дьоҕурдааҕый, онно сөптөөх предметник учууталларга сыһыараҥҥын, онно специалистары били туохтары араас Оҕо институттарга талаанын таба көрүөххэ наада, алын сүһүөхтэн саҕалаан. Ол оҕо булгуччу үөрэҕэр эрэ ситиһиилээх диэн буолбатах, оҕо араас талааннаах барытынан дэгиттэр талааннааҕын барытын арыйа сатыырга наада. Ытыктабыллаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит биһиги тэтим чааһынын бастакы түһүмэҕэр Айыы Кыһата национальнай гимназия дириэктэрэ Лидия Петровна Шамаева уонна алын, алын сүһүөх учуутала Прасковья Никитична Петрова ыалдьыттаатылар. Иккис түһүмэххэ биһиги студиябытыгар төрөппүттэр киириэхтэрэ. Махтанабын. Өссө төгүл үтүө күн буолуон ытыктабыллаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит. Бүгүн тэтим чааһыгар биһиги студиябытыгар киин куорат Айыы Кыһата национальнай гимназията ыалдьыттыыр иккис түһүмэхпитигэр биһиги студиябытыгар төрөппүттэр кэллилэр. Ол курдук төрөппүт сүбэтин салайааччы тыл билимин кандидата Надежда Павлова уонна төрөппүт сүбэтин салайааччыны солбуйааччы попечительскай сүбэ салайааччыта Евгения Габышева. Үтүө күн буоллун, Надежда Васильевна, Евгения Николаевна. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу быннигар Лидия Петровна уонна Прасковья Никитична биһиги студиятыгар бу бииригэ кытыннылар уонна биир уратыгыт уонна биир сүрүн хайысхаҕыт төрөппүт бу оҕо үөрэҕэр, оҕо хайдарыгар оруолун күүһүрдүөх өрө тутан ол оруолун күүһүрдэн үлэ ыытыллар диэн кэпсээтилэр. Дьэ бу үлэҕэ туһунан кэпсиэххит дуу, төрөппүттэр сүбэлэрэ туох үлэлээҕий? Оттон эппиккит курдук оскуола историятыгар диэн балар буоллаа дии. Учуутал, оҕо, төрөппүт диэн бу ситим күүскэ үлэлиэхтээх. Онон атын оскуолаларга тэҥнээтэххэ Айыы кыһата сүрдээх үчүгэйдик төрөппүттэри кытары үлэлиир. Ол эбэтэр төрөппүттэр туох баар оскуола ыытар тэрээһинигэр, ыытар үлэтигэр барытыгар орооһон, барытыгар болҕомтолорун ууран күүскэ ылсан үлэлэһэллэр. Ол курдук бу төрөппүт сүбэтин иһинэн ийэ түмсүүтэ диэн баар, Күбэйэ диэн ааттаах ийэ түмсүүтэ, аҕаларбыт түмсүүлэрэ баар. Ону таһынан эбээ, эһээ түмсүүтэ эмиэ олус күүскэ үлэлиир. Маны тэҥэ миин кытары бу попечительскай сүбэ салайааччыта Евгения Николаевна баар, попечительскай сүбэ эмиэ баар. Ол туһунан Евгения Николаевна эмиэ бэйэтэ сырдатан кылгастык кэпсиэҕэ. Эрэ Евгений Николаевна. Үтүө күнүнэн бастатан туран оттон Сахабыт сирин олохтоохторун барыгытын кыдааннаах кыһыммыт тымныыта уҕараан сандал сааспыт салаллан кэлиннэринэн эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Онтон Биһиги Айыы кыһата оскуола төрөппүттэрэ оттон бу оскуола уруккута төрөппүттэр уонна общественность сүүрэн-көтөн туттарбыт оскуолата буолар. Саама кини уратыта диэн бу биһиги дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар сахалыы эйгэлээх, сахалыы тыыннаах, сахалыы саҥалаах оҕолору иитэн таһаарар маннык оскуола тиийбэтиттэн төрүттэммитэ. Онон былаана биһиги оттон оскуолабытыгар туох баар кыахпыт, күүспүт баарынан бары сүбэбитин, өйбүтүн-санаабытын холбооммут көмөлөһө сатыыбыт. Сөп. Ол чэрчитинэн буоллаҕына оттон төрөппүттэрбит биһиэхэҕэ араас эйгэлээх оттон онно үлэлиир, хамсыыр төрөппүттэр элбэхтэр. Олор кэлэннэр биһиэхэ куруук спонсор буолаллар. Олус элбэх тэрээһиннэр ыытыллаллар. Оҕо хайа баҕар өттүтүнэн сайдарыгар кыһыннары, сайыннары ыытыллар, үлэ бөҕө ыытыллар. Биһиэхэҕэ ол иһин буоллаҕына иһин биир оҕолорго кыра даҕаны бэлэх, туһах, көмө, ньыма наада буолар. Ол иһин төрөппүттэрбит көмөлөрүнэн биһиги туох баар оттон кыһалҕаларбытын барытын хайаан олоробут, быһаарынан олоробут диэххэ сөп. Ол курдук бу үөрүүлээх 15 сыллааҕы юбилейбытыгар ананан көмүл лотерея оонньоммута. Выпускник оҕолор көҕүлээһиннэринэн уонна род комитет бу оскуола сүбэтэ барыта өйөөн биһиги лотерея тэрийэн оонньоппуппут. Онно оонньоторбутугар оттон кистэл буолбатах. Манна диэн эттэххэ оттон 200 биһон тыһынчаны оскуолабытыгар оҥорон бэлэх оҥордубут. Хөп. Онон болаан оттон этэргэ дылы былыр-былыргыттан сахалар биһиги өбүгэлэрбит олус өйдөөх дьоннор. Онон мындыр этиилэрин олохпутугар туһанабыт. Туох этэй? Норуот кыыһа, көмүөл күүһэ. Онон бары көмөлөөммүт, оскуолаҕа оннук бэлэх ууммуппутуттан оттон наһаа үөрэбит, киэн туттабыт, төрөппүттэрбитигэр махтанабыт. Бу оҕо оскуолаҕа бу урок чаастарын эрэ муҥурдаммакка онтуота салгыы барыахтаах Тимур Лидия Петровна этэн аһарда салгыы үөрэҕэ ити дьарыктанар туох баар ити уроктан ураты кэмҥэ дьарыктанар эбии үөрэхтээһинигэр иҥин ити барыта ситимнээх буолуохта. Иннэ олоххо дьаһахха үөрүөххэ, үөрэхтээх буоларга, дьону кытта хайдах алтыһарга, сахалыы тыыҥҥа, сахалыы тылга, саха үгэһигэр иҥин үөрэтиигэ эһиги бары кыттыһаҕыт. Кыттыһабыт. Холобура ханнык Бэлиэтээн эттигитти аҥардас холобура айыы кыһата хаамай уратыта диэн кини аҥардас предметнэй билиини эрэ биэрбэт. Маны таһынан киһи оҕо киһи киһитэ буоларыгар, үүнэн сайдан таххарыгар бу духовнай чааһын, духовнай өрүтүн бу айыы кыһата ордук болҕойон ити чааска үрдээх элбэх үлэни ыытар. Тэрээһиннэр буоллун, сайыҥҥы лааҕырдарбыт, араас ити үөрэтэр чинчийэр айаннарбыт, экспедициялэрбит. Бу ханнык да оскуолаҕа итинник үлэ мин ханыахпар. Мин баар сыһарым боло мин ханыахпар бу айыы кыһата үрдээх улахан үлэни итинник ыытар. Оннуттан төрөппүттэр онно барытыгар биһи эмиэ кыттыһабыт. Экспедиция буоллун, лааҕыр буоллун, барытыгар эмиэ тэбис тэҥҥэ. Туох барыта эмиэ хаччыга кэлэн иҥнээччи дии. Айаҥҥа, сырыыга, массыына бензинигэр буоллун. Холобура ол оҕолорбутун өйөөн бу аҥардас предметнэй билиини эрэ биэрбэт туһуттан оҕолорбут маннык туохчаххоһөбүй тыа эйгэтигэр туох биһи тылбыт сүмэтэ культурабыт бу төрүт үгэстэрбитигэр тыаҕа баар холобура дьарыктарбытыгар сытар буоллаҕа дии ону ол оҕо алтыһыына аһыахтаах алтыһыына аһыахтаах ону ол ынах да ыан ньиирэй да көрөн от тохсон холобура да сир сир аһа балыктаан бултаан сир астаан онно бэйэтэ эт илиитинэн алтыстаҕына тутан хабан сыттаан сымардаан диэбиккэ дылы дии барытыгар онно аҥардас кабинекка класска хаайтаран олорон муҥурдаммакка дьиҥнээхтии олоххо баарынан алтыстаҕына кини дириҥ билиини ылар дии саныыбыт. Ол иһин ону төһө кыалларынан оттон өйүү сатыыбыт, онно туох баарынан көмөлөһө сатыыбыт. Миэхэ истээччи тэрийэр. Алло. Здорово. Үтүө күнүнэн. Үтүө күн буолла. Оҕо туһугар бэриниилээх төрөппүттэри, кэрэ аҥардары бу эпииргэ таххыбыккынан Надежданы, Евгенияны Уус Алдан Сандаман Дьаакынаттан итиистэн эҕэрдэ буолуохтун. Маладьыастар, ситинник үлэлии тэтиммитин ыһыктыбакка үлэлииргитигэр баҕарабын. Дьэ боппуруоска киирэбин. Дьэ саҕалар буллахпыт дии. Кистэл буолбатах. Оҕо биэчэрэ, дискотеката суох табыллыбат. Ону хайдах ыытаҕыт? Иккис боппуруоһум. Оскуоланы бүтэрэр выпустар диэн бааллар. Тоох да манна тыа сүрдээх банкет бөҕө. Ыытаҕыт да уонна төһөлүү кыттыһаҕыт? Аны дьэ билигин бу ыарыы турда. Вакцинаны төһө ыллыгыт? Махтал. Махтал ыйытыыгыт иһин. Оҕолор дьэ сынньалаҥналарын, оҕолор эмиэ улахан кылаастаргын оһуо бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһыахтарын баҕараллар. Оттон бары даҕаны бу оскуола үөрэммит дьоннор өйдүүбүт оскуолаҕа дискотека биэчэргин буолааччы. Үҥкүү Аха, ити хөпкө бэлиэтээн аастылар. Урукку кэмҥэ инник ыытыллар бөҕө этэ буоллаҕа дии. Билигин пандемиянан. Билигин буоллаҕына хамсык кэмигэр биллэн турар итинник тэрээһиннэр хааччахтаахтар буоллаа дии ыытыллыбаттар. Уусаны ыытар этигит. Урут буоллаҕына ото иитим үлэтигэр директора холбуйааччы биирдэ эмитэ наһаа ол субуота аайы, бээтинсэ аайы буолбакка, оттон дөрүн-дөрүн иһин биир оҕо тыынын таһаарыахтаах, аралдьыйыахтаах, сэргэхсийиэхтээх. Ол чааһыгар тэрээһин наһаа элбэх. Оҕо сэргэхсийэр, бэйэтин талаанын көрдөрөр. Бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһар. Оо, алтыһыы баар. Уонна оттон түмэн диэн түмсүүлээхтэр. Улахан кылаас үөрэнээччилэрэ. Олор сүрдээх улахан эмиэ көмөнү оҥороллор. Иитим үлэҕэ ити алын кылаастарга ыытыллар им бэлиэтин иҥэрии да буоллун, туосанан хаҥа дьыллааҕы тэрээһиннэр да буоллуннар, онно барытыгар олох илии-атах буолан сүүрэн-көтөн ити курдук эмиэ били бэйэлэрэ туох ааһаллар диэххэ сөбүй. Волонтерство диэн буолар буолла диэн нууччалыыта. Ол курдугу эмиэ ааһаннар это убаай, эдьиий, балыс диэбит курдук сыһыаҥҥа хадаара истиҥ хоҕус сыһыаннаахтар. Атын дьэ бу оскуоланы бүтэрии туһунан. Эһиги оҕолоргут оскуоланы бүтэрбиттэрэ. Оскуоланы бүтэрбиттэрэ. Евгения Николаевна уола Артем уонна мин кыыһым Айсыана биир кылааска үөрэммиттэрэ. Былырыын ситиһиилээхтик бүтэрэн улахан кыыһым Санкт-Петербургтааҕы туохха үрдүкү экономика оскуолатыгар востоковедение салаатыгар 100 баллаах үөрэнээччилэр кытары күөн көрсөн диэххэ киирбитэ ситиһиилээхтик уонна оттон билигин үөрэнэ сылдьар. Онно биллэн турар Татьяна кыһатын базата, билиитэ уонна оттон экспедицияларга сылдьыспыта хайын ахсын топ пар лааҕырдарга экспедиция барытыгар тохтолоһо сылдьыбыта Айсыанам. Уонна оттон ол билиитэ көмөрөстө. Мин олум болааны билигин Якутскайдааҕы художественное училище үһүс курсун студена. Бу тохсус кылааһынан кини салхыы бэйэм бу училищеҕа база ыламмын, удьуор утуммун салҕыам диэн айыы кыһатыгар үөрэппит, өбүгэлэрин бэйэтин дьарыгын салҕыахтааҕын өйдөөн, онтон сиэттэрэн ити училищеҕа туттарсыбыта. Бу училищены бүтэрэрин бараммын, кэнники улахан куоракка эмиэ туттарсыам диэн баҕа санаалаах. Ханнык специальностька? Билигин булаана кини ювелирнайга үөрэнэр отделениеҕа. Оттон аҕатын өттүтүнэн биһи дьоммут уустар балаадьы. Ол иһин айыы кыһатыгар ити оҕолору кини бастакы кылааһы бүтэрээт даҕаны кустук лааҕырга барбыта. Онтон инник үһү алын сүһүөххэ үөрэнэр кэмигэр наар кустук лааҕырга сылдьыбыта, онтон төрдүһү бүтэрбит сылыгар Мандар Ууска барбыта. Онно бастакы быһаҕын охсон, быһаҕын илдьэ кэлбитэ. Оннук курдук сыл аайы уунан устуу лааҕырыгар, сатыы хаамыы лааҕырыгар бартыгар сылдьар. Билигин биһиги кылгас тохтолгору ол кэнниттэн биирибитин Салгыахпыт студияҕа Айыы кыһатын төрөппүттэрэ ыалдьыттыллар. Эһиги тэтим чааһын аһаҕас эфиргэ истэҕит, көрөҕүт. Бүгүн олунньу 15 күнэ бэнидиэнньик биһиги студиябытыгар биирибит иккис түһүмэҕэр Айыы кыһата национальнай гимназия төрөппүттэрэ ыалдьыттыыллар. Дьэрэ биһиэхэ истээччилэрбит эрийэллэр. Алло. Истэбит. Алло, истэбит. Аха. Дорооболоһобун. Здорово. Аха. Дорооболорум. Үтүө Бу күнүнэн. Кэбээйи оройуонуттан эрийэбин. Сангаар бөһүөлэгэ. Бу төрөппүттэргэ активнай позициялаах төрөппүттэри курдун ымсыыра уонна хайгыы көрөбүн. Вот маннык дьэ эһиэхэ маннык вопростаахпын. Билигин билиҥҥи кэмҥэ төрөппүт бырааба учуутал быраабынааҕар быдан улаатта диэн саныыбын бэйэм. Төрөппүт көҥүлэ суох оҕону эн үлэлэппэххин, оскуола үлэлэтэр бырааба суох төрөппүт көҥүлээтэҕинэ эрэ. Аны билигин төрөппүт көҥүлэ көҥүлээтэҕинэ эрэ саха оҕото сахалыы үөрэнэр, кыахтанар. Төрөппүт көҥүлэ суох саха оҕото сахалыы бастакы да кылааска детсад даҕаны группатыгар сахалыы үөрэнэр, дьарыктанар кыаҕа суох. Аны билигин ити эттилэр, учууталлар бастакы түһүмэххэ кэпсээтилэр, ити оскуолаҕа харчы хомуйуута. Итиннэ оттон биир өттүн эһигин итиннэ иһи бырааптааххын оскуолаҕа төһө харчы хомуллара. Онон итиннэ аны учууталлар иилии хоттоллоро эмиэ мин санаабар эмиэ сыыһа. Төрөппүттэр бэйэлэрин бырааптара төһө баҕана харчыны хомуйдуннар, хайдах баҕарар ити вопроска баһардыннар диэн. Кинилэр учуутал педагогика үөрэҕинэн төрөппүттэргэ өйдөтүү үлэтин ыытыахтаахтар. Онон ити төрөппүттэр бэйэлэрэ быһаарбыттар, онон биһи харчыны төһө баҕарар хомуйарбыт сөп диэн этии олох мин санаабар Сөп иккис ыйытыыны ылабыт. Онтон ити туохпутугар аны билигин оскуоланы бүтэрэллэригэр бу иһиги Айыы кыһата оскуолын оскуола төрөппүттэрэ 11-ис кылааһы оҕолор бүтэрэллэригэр төһө суумалаах улахан банкеттары тэрийэҕит эбэтэр эһиэнэ барыта сэмээр сэмэрдик ыытыллар дуо? Өйдөөтүбүт. Иккис истээччибитин болҕойобут. Алло. Алло, истэбит. Үтүө күннэн. Бастатан туран үбүлүөйдээх алгытынан эҕэрдэлиибин. Айыытаатын оскуолатын. Аха, ситиһиилэри баҕарабын. Уонна тубу маннык ыйытыктаахпын. Чащин Сергеевич Укаһана масочный режим диэн уһаппыт дии. Оскуола билигин төһө тутуллан турарый диэн ыйытаарым. Хэп тере бу оскуоланы бүтэриигэ кистэл булбата араас оскуолалар аһанайдаан дьаһаналлар ити төрөппүттэртэн тутулуктаах дьэ улахан банкет тэрийэллэр төһөрө хумманы куталлар төһөрө туох тэрээһин баҕатын ыыталлар эһиги бу айыы кыһатыгар туох үгэстээххит хайдах бу түмүктүүр тэрээһиннэр ыытааччы биллэн турар бу пандемия иннинэ Били пандемияны хабаастан итинник Биһиги буоллаҕынаттан айылҕалыын алтыһан оҕолорбутун үксүгэр айылҕаны кытта сибээстээн иитэбит. Ол эбэтэр биһиги тэрийэр тэрээһиннэрбит бу кинилэр олохторугар инники суолларыгар син биир үчүгэйгэ, кэрэҕэ сирдиир буолуохтаах. Наһаа ыарахан сыаналаах банкеттары биһиги тэрийэ сатаабаппыт. Тоҕо дьэтэр оҕо бэйэтин баҕатынан син биир оҕо сааһын туоҕунан фотосессия эҥин курдук оҥоробут. Кыргыттарга холобура кэрэ платье кэтэрдээн, уолаттар маннык көстүүм кэтэн, үксүгэр биһиги айылҕаҕа тахсабыт. Ол кэриэтин оҕолорбутун кытта тахсаммыт, хонон, өрөөн, айылҕаҕа сылдьан, үчүгэй баайытык онно туохтарбытын, бириэмэбитин онно таарааччыбыт. Дьэ бу манна биһиги төрөппүттэр күннээҕи түбүктээх үлэбититтэн сынньанан, бэйэ-бэйэбитин кытта алтыһабыт. Төһөнөн киһи алтыһар, төһөнөн бэйэ-бэйэҕэ чугасыһаҕын, сыстыһаҕын даҕаны үлэн хамсааһына түмүктээх буолар. Инник сиэри тутуһабыт уонна буоллаҕына оттон оҕолорбутугун эмиэ эрдэттэн инник дэммит, оттон иитэбит. Кинилэргэ маннык өйдөтөр үлэлэри ыытабыт. Айылҕаҕа тахсыахпыт, айылҕаҕа тахсан сүүрэн-көтөн, дьэ бу манна алгыс ылыахпыт, манна сылдьыахпыт. Сибиэһ алгыҥҥа, Сибиэһэй салгыҥҥа. Дьэ Кутаа уот оттоон, Онно күөстэнэн. Оҕолорбут холобура сайыҥҥы лааҕырга сылдьа үөрүйэх буоланнар, бэт түнкэник палатканы туруора охсоллор, костердарын отто охсоллор, ууларын баһан чэйдэрин оргута охсоллор. Хэп, оттон бу харчы хомуйуутун туһунан мааран бу Лидия Петровна лаах эппиттэрэ, Прасковья Никитична ити онтон хокуонунан бу оскуола туора түбүгэр иҥэн хаччы хомуллуохтаах. Холор туора линолеум тэлгээһин буоллун, туора уштуураны атыылаһаллар, хайыылар имен онно хаччы хомуйуу бобуллар. Эһиги бэйэҕит төрөппүттэргит туох диэн быһаар, туохха хаччы хомуйаҕыт уонна хайдах туһанаҕыт уонна ким быһаар, хайдах мунньахтаан быһаараҕыт? Онтон биллэн турар ити хокуон чааһыгар бобуллан турар сөпкө бэлиэтээтигит. Кими да күһэйбэппит, хайаатар даҕаны маннык хомуллар диэн буолбатах. Ол бу сыалы ситиһэр туһуттан оттон попечительскай сүбэ диэни тэрийдэхпитти. Бу оскуолаҕа көмөлөһүөн баҕараах, ис сүрэхтэриттэн ыалдьар төрөппүттэр сүрдээх элбэхтэр. Олор түмсэннэр, бу ол түмсүү халайааччыта Евгения Николаевна сүрдээх элбэх үлэни ыыталлар. Чычааһыгар. Оны кими да күһэйи хуоха диэн. Оны бэҕэтте туора тэрээһин ыытарыгындакытна онно хомуйуккыра уманы хомуйуктун хэп буллаани. Онотон хайаатар даҕаны маннык көмөлөспүт киһи хаччы биэрбит төрөппүт расписка хуруйар. Бу мин бэйэм протокол курдук суот учет курдук. Бу мин бэйэм ким да күһэйиитэ хуох туттардым диэн. Хэп онно бұл қаччы туттарбата дьоннор иҥин көмчүлэһэн ох. Хэп биһиэхэ истээччилэр битэриэллэр. Алло. Алло. Дорооболору. Үтүө күнүн. Айыы кыһата оскуола үлэһиттэригэр эҕэрдэ. Мин маннык этиилээхпин. Мин кыра иэним Прометей Прометей диэн ити хаҥа микрорайон бар дии. Баар. Онно Прометейчикка сылдьар биир эрэ группа туох баар, сахалыы группа баар. Олох тобус толору, инньэ гынан вынужденно нуучча группатыгар сылдьар. Хотя кыратыттан сахалыы оттон биһи манна туохтуубут үөрэтэбит. Ону буоллаҕына ити первый кылааска лыыга хайдах ылаҕытый куораттан барытыттан кэлэллэр дииллэр дии. По прописке буотах буотта. Манна төрөппүт сүбэтэ бу ыйытыыга эппиттиир кыаҕа суох. Тоҕо диэтэххэ барыта бу ыйытыыны үөрэх салалтатыгар халайыахха наада. Онон ол кинилэртэн ыйытылаһан, токкоолоһон, мус устартан игин ылаллар быһалаата дии. Олус үчүгэй боппуруос бу. Наһаа үчүгэй тыын боппуруос. Дьокуускай куоракка сахалыы иитэр маннык эйгэлээх оскуола олус аҕыйах диэн этиэхпитин баҕарабыт. Хомойуох иһин, биһиги оҕолорбутун оскуолаҕа киллэрэрбитигэр бу туоҕу эмиэ ааспыппыт. Ол иһин этиэхпитин баҕарабыт, төрөппүттэр баҕалаах буоллаххытына туруорсан, эһиги өссө даҕаны хас даҕаны оскуоланы туттарар кыахтааххыт. Баар оскуолаларга сахалыы кылааһы арыйтара. Баар оскуолаларга сахалыы кылааһы арыйан, сахалыы тыыммытын сүтэрбэппит туһугар олус үчүгэй этии. Бу иннинэ эрийэн тиийбиттэрэ дии. Төрөппүт быраабын хайыхтаахтар диэн дии. Холобура ол чааһынан. Эһиги төһө бэйэҕит интэриэскитин көмүскүүргүт барыта бэйэбититтэн тутулуктаах. Ол иһин ытаабат оҕону эмсэхтээбэттэр этэргэ дылы. Ол иһин баҕалаах баҕанаҕаттар Онон баҕаҕытын толорор сыалтан сүүрэн-көтөн бэйэҕититтэн тутулуктаах. Хаамай сүрүнэ түмсүүлээх буолуохха. Түмсүү тэрийэн, бэйэ-бэйэни кытта билсэн, туора мунньах тэрийэн, туора түмсүү тэрийэн оннук үлэлээтэххэ биирдэрэ кыллар суол. Биэхэ сибиристээччи тэрийэр олу. Болҕойобут? Туруккун уурбуттар. Труппаны урдулар диэн этэллэр. Тон бу эһиги ситэ кэпсииликки буолбатта бу өссө туох тэрээһиннэр ыытаҕытый? Туох туһалаах олор эр дьонно аҕалар түмсүүлэр туох тэрээһиннэр ыыталар? Уолаттары иитиигэйин туох хайысханы тутуһаҕытый? Аҕаларбыт оттон урук-уруккаттан оскуолабыт төрүттэниэҕиттэн муҥханы ыыталлар. Куйууру ыыталлар. Маны таһынан уол оҕону иитиигэ аҕа, уол, учуутал диэн хитими тутуһаннар булчут күрэҕин ыытааччылар. Булчут байанай күрэҕин ыытааччылар. Оны маны таһынан бастаан оскуола иһинэн ыытар этилэр. Ол кэннэ атын саха оскуолаларын кытары алтыһаннар түмсэн ыытар буолбуттара. Кэлин кэҥээннэр өрөспүүбүлүкэ таһымыгар ыытар буоллулар. Сүрдээх элбэх үлэни ыыталлар, биһиэхэ үтүө холобур буолаллар ийэ түмсүүтүгэр, эбээ, эһээ түмсүүтүгэр. Ата эбээлэр эһээлэр түмсүүлэрэ дьэ тугунан дьарыктанар? Эбээлэр эһээлэр олох биһиги туох тутаах дьоммут. Сүбэһиттэрбит. Туох баар ити оскуолабыт арыллыытыгар түрдүн биир олбоҕу тигэн биэрбиттэрэ былыргылыы ньыманан, кыбытык тигиитинэн, салама, ити тугунан сиэлинэн, кылынан өрөннөр. Мастер-класс бөҕөтүн, быыстапка бөҕөтүн олох хас нэдиэлэ аайы, хас нэдиэлэ айы. Аны туран хас нэдиэлэ аайы бу хамсык иннинэ сэрэдэ ахсын оһуохайга оҕолор уһуйаллар этэ. Эбээлэрбит, эһээлэрбит уонна бу манна олус күүскэ ити Иван Федора Ивановна диэн ылсан үлэлэспитэ культура колледжын студеннарын, культура институттарын кытары алтыһан, дархан этээччилэри булан, мастер-класс бөҕөтүн ыыппыттара. Былырыын буллаҕына үтүлүк быыстапкатын ыыппыттара. Ону тэҥэ бу эбээлэрбит көмөлөрүнэн Кыайыы 75 сылын көрсө үс тематическай аҕа дойдуну көмүскээччилэр темаларыгар үс паннону оҥорбуттара. Ону бу паннонобут соторутааҕыта оскуолабыт көрүдүөрүгэр ыйанна. Онтон бу оскуолабыт өрөгөйдөөх үбүлүөйүгэр араас ити эйгэлэр эйгэ муннуктара арылыннылар дии. Ол онно эмиэ ол 16 эйгэ. Ол онно эбээлэрбит оҥоһуктар эмиэ ыйаннылар. Вот оннуттан үгэс буолбут тэрээһиннэрбит оттон бу ийэ тыл декадатыгар хайаан даҕаны кыттыһабыт төрөппүттэр. Хас сыллааҕыта бу Министерство образования иһинэн туох сахалыы саҥаны сайыннарыы эйгэтин тула кэпсэтии төгүрүк остуол ыыппыппыт. Онно тоттон били бөлүһүөктэрбитин, чинчийээччилэрбитин, тыл үөрэхтээхтэрин түмэммит, учууталлары түмэммит, общественнай түмсүүлэри тэрийэн кыттыһыннараммыт улахан төгүрүк остуолу тэрийбиппит республика таһымнаах. Ону тэҥэ Ол барыта эһиги бу төрөппүттэр. Төрөппүттэр күүстэринэн. Аха, уонна маны таһынан остуоруйа киэһэтин 2012 сылтан ыытабыт. Остуоруйа киэһэтин. Бу манна сүрдээх үчүгэйдик билиҥҥи кэмҥэ биллэр остуоруйа, остуоруйаһыт, бастыҥ остуоруйаһыт аатын ылбыт Мария Ивановна Алехина-Ушницкая көмө-тирэх буолар. Икки эбээлэриттэн истибит остуоруйаларын сыллата кэлэн кэпсээччи. Уонна ол кэнниттэн аҕыйах ыл буолла. Оскуола иһинэн ити остуоруйа күрэстэрин ыытар буоллубут. Олору олус бэртээхэйдик иитэр, сахалыы тыыҥҥа, саха тылыгар, өһүгэр иитэр, саха үгэстэригэр, саха үгэс буолбут дьарыктарыгар иитэр үлэҕит өссө да ситиһиилээх буоллун. Манан биһиги биир түмүктэнэр. Бүгүн биһиги студиябытыгар Айыы кыһата национальнай гимназия ыалдьыттаата режиссердар Ольга Степанова, Екатерина Голикова, редактор Эдуард Рудых эфиргэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ.